Gimana ente? Udah, aman. Aman apa ente? Saya lagi di rumah deh guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Nih, ayah udah. Kalau ente seberapa wine? Kalau wine bisa 90 Oh, lah. wine wine. Why? Taruh. Video terakhir ini ya. Ya. Mudah-mudahan 3, 2, 1. Dijelaskan bahwa sementara Pikachu disebutkan berarti jadilah Yahudi dan sementara makna Tuhan itu lemah. Bukan tersesat, ini batuk ente. Udah 2 bulan loh ente batuk. Gimana ente? Udah, aman. Aman apa ente kucuk? iya ente aman, kita yang nggak aman. Batuknya aja batuk. Enggak buat nantangin yang di sekitar aman. Cuk ente. Mending ente kita closing aja daripada ketularan Covid ente. Jangan Ente Pak. batuk-batuk dari tadi. Ini belum ada solusi dari Habib. Jangan renang-renang dulu ya. Jangan renang-renang Mending kalau dulu. mau seger mandi aja. Oke? Oke. Mandi di kolam renang. Sampai ketemu di Pemuda Tersat selanjutnya. Itu bola buat fitness nih. Oh, mitas. Oh, Kenapa iya. harus duduk di situ? Lihat di ini. Soalnya biar rileks. Biasanya kan buat orang tua kan pakai kursi malas. Duduk malas. Gantinya kursi males. Oke, seperti biasa tentunya Ya, lanjut. seperti biasa ada kompilasi batuknya Dustin. Iya ada. Oh iya, ada yang bikin ya. Iya itu berarti tandanya Anda berobat bangsat. Udah ada kompilasi batuk tuh ya sadar berobat. Set.